بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Лекха волчу АллахӀа боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». АллахӀо, цуьнан элчано цхьа кхел йинчул тӀаьхьа я цхьа хӀума де аьллачул тӀаьхьа, цхьанна бусалба стагана я цхьанна бусалба зудчунна шайн балхехь харжам баа ма бац. Ай, АллахӀо, цуьнан элчано де аьллехь, лаахь а, ца лаахь а, и хӀума дар тӀедужуш ду царна. «ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг боккъал билггал долчу тиларе ма ваьжна. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وكل ضلالة في النار», хӀора тилар жоьжахатехь ду. АллахӀо лардойла вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь и де Ӏаьржа ду бахахь, валлахӀи, хӀара дуьне тӀекӀалдалахь, я вай хьекъалшна мел чӀогӀа и кӀай хетахь, бӀаьргашна мел чӀогӀа и кӀай гуш делахь а, и де Ӏаьржа ма ду. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай, вай гӀийла хьекъалша ша ваийтина волчу шен сийлахь элчан къамелал а хьалха дахарах. АллахӀа боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: «وما ينطق عن الهوى». Оцу элчано деш долу къамел цхьа а шен дегӀан безамера, шен лаамера ма дац, «إن هو إلا وحي يوحى», цо мел дуьйцург ша цуьнга беш болу хаамий бен ма бац. Ай, элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам, мел долу къамел АллахӀера хьабеш хаам бу. Вай АллахӀа боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: «وقل», ахьа алахь, хӀай Мухьаммад, «للمؤمنات», бусалба зударшка, «يغضضن من أبصارهن», шайн бӀаьргаш охьатаӀаде, ай, ши бӀаьрг хье тӀебаккхий ма лела. «ويحفظن فروجهن», шайн бехке меттигаш ларъе, «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها», шайн хазаллаш гуча а ма яха, царах ца хууш гучуяьлларг йоцург. ТӀаккха Ӏеламнаха дукхах болчара юьхьий куьйгаший ду аьлла уьш. «وليضربن بخمرهن على جيوبهن», шаьш тӀетехкан долу коьрта тӀехула шайн йолкхаш, и накхоша тӀехула хьалхаш охьатосийла цара и йолкхаш. ХӀунда аьлча керстаналлехьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вале, зударий муха лелаш хилла церан? Церан зударий, валлахӀи, тахана а вай зударшах тера лелаш ца хилла шуна, церан зударий йолкхаш тохкуш хилла цара, лергаш гучудовлуш хилла церан, и шайн йолкхаш техканчул тӀаьхьа и совдаьлларг букъа тӀехула охьатосуш хилла цара. ТӀаккха гӀортош гучуйовлуш хилла церан. Цхьаболчеран оцу гӀортан тӀера цхьа кӀеззига оцу накхан тӀера иштта цхьа кӀеззига гучудовлуш хилла. Амма таханлернарг иза цигахь хилла а дац, хӀунда аьлча таханлернаш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша буьйцучу хенахь шена гина бац аьлла уьш. «كاسيات عاريات», тӀейоьгӀна хӀумаш а йолуш, берзана а болуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гина а бац аьлла уьш. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна ялсамане хьожа а хетар яц аьлла. Амма цу хенахь уггар чӀогӀа харцхьа яьлларг гӀорт гучуйовлуш хилла цуьнан, цхьа кӀеззиг оцу накхан тӀера цхьа надрез гучуйовлуш а хилла цуьнан, лекха волчу АллахӀа нисдойла вай. ТӀаккха АллахӀа аьлла шен сийлахьчу Къуръан чохь: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Шу дӀа ма дасталойла, хьалхалера керстаналлехь шаьш дӀадастаделла ма леллара. СубхьаналлахӀ. Таханлера дерг, иза кхин а чӀогӀа кхераме хӀума ду, иза лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. Таханлера дерг цу хенахь керста уьш болчу хенахь а хилла а дац. Я вайна тӀехь а иза даиман цӀанцӀа хилла хӀума а дац иза. АллахӀа боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «قل», ахьа алахь, «لأزواجك», хьайн хӀусамнаношка, «وبناتك», хьайн йоӀаршка а, «ونساء المؤمنين», бусалбанех зударшка а ала ахьа, «يدنين عليهن من جلابيبهن», шайн тӀетесна долу, шайн тӀехула тӀетесна долу духарш шайна чӀогӀа тӀехьулде ала ахь, «ذلك أدنى أن يعرفن», иза уьш бовза герга ду хьуна. Ай, харцхьа лелаш зударий уьш боций, лайш уьш боций, ай, сий долчу нехан сий долуш зударий буй уьш хаийта, уьш къовлабелла хиларехьа гӀолехь бовзар бу, «فلا يؤذين», царна цхьаммо зе а ца деш. Ай, таханлерчу дийне дилча, наркомано цунна тӀехь шок ца етташ, я йоӀан мел чӀогӀа шен сий хетахьа, шена тӀе а веана цхьаммо шега телефон ехара, валлахӀи, биллахӀи, цунна тӀе а веана боьрша саго шега хьайн телефон ло бохург оцу йоӀе сий дайар бен ма дац иза, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. Вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «المرأة عورة», зуда бехке меттиг ю. Ай, зуда ша ерг бехке ю. «فإذا خرجت», иза араяьлча, «استشرفها الشيطان», шайтӀа хьожу цуьнга. Ай, и зуда яста а елла араяьлча, адамийн шайтӀанаш хьовсу цуьнга, жинийн шайтӀанаш хьовсу цуьнга. ТӀаккха цхьана больнице дӀаяде езаш хуьлу иза, больница йоцучу хенахь психушке дӀа чу бихканаш, лекха волчу АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха Боьрша нахаха, хийрачу боьрша нахах, шен хӀумма боцуш болчу боьрша нахаха зуда къовлалла езаш ю. Къаьстина марехь йолуш йолу зуда тахана вай хьоле диллича, чохь шена ма-тов лелаш ю зуда. Ара йолчу хенахь массо а агӀор чӀагӀлой, кечлой ара йолуш ю и, валлахӀи. И кечъелла ара йолуш хенахь хьо хӀунда кечлуш ю аьлча, шен майрачун кечлуш ю ша, эр ду цо. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац и шен майрачун кечлуш ма яц. Майрачун кечлуш йолу зуда чохь кечлур ю. Ара йолуш кечлуш йолу зуда нехачу нахана кечлуш ю, лекха волчу АллахӀ лардойла вай. Оцу хӀуманна хӀора боьрша стага терго ян еза, ревность хила еза, субхьаналлахӀ. Вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الديوث لا يدخل الجنة». Бен ца хеташ верг, ревнивый воцург ялсамане гӀур а вац. Лекха волчу АллахӀ лардойла вай, беспечность юй, цхьа бен ца хетар дуй, цунах осал довларах. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчехьа, Умму Саламас боху, ша и волчу яханчу хенахьа, элчан хӀусамнана ю иза, Маймунат яра боху цигахь, элчан шолгӀа йолу хӀусамнана. Шаьш цу чохь а долуша, Ибну Умми Мактум бохуша, цхьа бӀаьрзе а волуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, азан дан хӀоттина хилла иза Билале царна, иза чу веана цига. Чу веача вай Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «احتجبا منه», дӀалочу, дӀакъовла яла цунах, аьлла. ТӀаккха Умму Саламас аьлла-кх: «أليس أعمى», аьлла-кх цо, бӀаьрзе вац иза кхин? «أليس لا يبصرنا», тӀаккха вай гуш ма вац иза? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «أفعميوان أنتما», шу шиъ ма яц кхин бӀаьрзе? «ألستما تبصرانه», шу шинна вац иза кхин гуш? СубхьаналлахӀ! Ай, шу шиъ хӀун дан хьеша, шу шиъ дӀакъайлаяла? Ай, и вовше йолуш йолу юкъаметтиг чӀогӀа ларъян езаш ю иза. Цундела и телефонаш гучуйолчу дуьйна сахьа, иш юкъайолчу дуьйна сахьа вай гучудевлла, лекха волчу АллахӀ лардойла вай. Уггар чӀогӀа гӀиллакх долуш, уггар чӀогӀа яхь йолуш ду бохуш долу вай гучудевлла, лекха волчу АллахӀа лардойла вай. И цхьаъ ду, зуда лаахь а, ца лаахь а, АллахӀо цуьнга тӀейоха боху, кхин эларе, бахаре дан а дац, и тӀейоха езаш ю. Тахана йишига, масалана, и дас тӀе ца юхуьйтуша, цхьаболчу вежарши чӀогӀа гӀо хьал ду, оцу йижаршка и тӀейохийта лууш, даса, со дийна мел ву, хьан бала бац бохуша, и шен йоӀарий берзан лоьлича. Яъни элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа хӀума шуьра ю царна, берзан хир бу уьш ма аьлли, берзан бу-кх уьш, субхьаналлахӀ, ма бара уьш хьагуш хилча, берзан бу-кх уьш. ТӀаккха оцу нахаха, цхьана агӀор цараха кхетар ву хьо. ХӀунда аьлча и наха, субхьаналлахӀ, яъни дан хӀума дац церан. Амма шен хӀусамнана ца къовлалийта бохург, шен хӀусамнана къовла ца ялийта ло бохург, валлахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац, цара дуьне тӀекӀалдаьлча. Ай, субхьаналлахӀ, я къовлалийта, я къовлуш яцахь, нагахь санна ахь хьехам бича а, нагахь санна хьо шех къаьстина шеца хан ца йоккхуш хьо Ӏийча а, цул тӀаьхьа нагахь санна ахь шена дов дича а, и кхеташ яцахь, и зуда, валлахӀи, и зуда шайтӀа ду, и зуда чохь йита зуда ма яц иза, и зуда шен цӀа хьажа зуда ма ю иза. Иштта нагахь санна и духар леладан лууш а йолуш, цӀийнан дас ца леладойту бохуш и делахь а, валлахӀи, оцу зудчунна цу нахера дӀаяхар гӀоле ма ду, АллахӀо аьлларг а дина, и нах Ӏадбитар гӀоле ма ю цунна, АллахӀо цул а бӀозза эзарза гӀолехь волуш волу, таг волуш волу, къонах волуш верг нисвийр ма ву цунна. Шен зуда къовлалийта ца лаьа бохуш волу сага, валлахӀи, биллахӀи, цуьнгахь къонахаллах цхьа а хӀума ма дац, шен зуда нехан боьрша нах цуьнга хьежа а хьоьжича, ерзан лелийта лууш волу сага, иза саг ву алара нийса а ма дац. Лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай и аларах а. ТӀаккха цхьаболу вежарши, кхин цхьа проблема, йоккха проблема ю иза тахана. Дас олу цуьнга, оцу шен зудчуьнга ма йохийта. СубхьаналлахӀ, ден хӀун бала бу? Да мила ву? Да, да ву, цхьа шеко яц. АллахӀе виллича да мила ву? Элчане виллича да мила ву? АллахӀо боху хьоьга тӀейохийта. Оцу дас хьайга ма оза боху, ша сигарка ийзина ахь селхана, хьо Ӏеса волчу хенахь. Оцу дас ма мала боху, ша къаркъа мийлина ахь. Оцу дас ма ийза боху, ша анаша ийзина ахь цу тӀе даьлча. Иблисо бохург оцу дас ма де боху, ша лелийна ахь, АллахӀо бохучунна тӀе даьлча, оцу дас ма де аьлла, аьлла, хьо ма чӀогӀа юхаваьлла, субхьаналлахӀ. АллахӀо бохург хӀара дуьне тӀекӀалдаьлча дан дезаш ду, хӀунда аьлча элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». АллахӀо кхоьллинарг, и мила а велахь а, цуьнан муьтӀахь хила йиш яц вай, АллахӀан Ӏеса а хуьлуш. Ай, яъни, и кхоьллина волчун Ӏеса а хуьлуш. И хьан да, хьо а кхоьллинарг и АллахӀ ву. Ай, АллахӀан Ӏеса а хуьлуш, шу шиъ кхоьллина волчун Ӏеса а хуьлуш, оцу АллахӀо хьо санна кхоьллина волчу хьайн ден муьтӀахь хила йиш яц хьан, хӀара дуьне тӀекӀалдаьлча а. ТӀаккха бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: «لا طاعة لبشر في معصية الله». Цхьанна адаман муьтӀахь хилар ма дац, цунна муьтӀахь хила йиш ма яц АллахӀан Ӏеса хуьлуш долчу хӀумангахь. Да хуьлийла иза, нана хуьлийла иза, деда хуьлийла иза, паччахь хуьлийла иза, милла а хуьлийла иза. АллахӀан Ӏеса хуьлуш волчу хӀумангахьа оцу стагана муьтӀахь хила хьан йиш яц, и милла а велахьа. Лекха волчу АллахӀ лардойла. И цхьаъ ду. ШолгӀа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьллачул тӀаьхьа и хӀума ца деш хьо дуьхьал ваьлча, нагахь санна и хьиджаб ца езаш хьо велахь, хьо кафир ву, хьо керста ву, хьо шеко яц цу тӀехь. Нагахь санна оцу хьиджабан и АллахӀо тӀейогӀу аьллий хаа хууш, иза АллахӀо тӀейогӀу аьллий хаа хууш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара и тӀейогӀу аьллий хаа хууш, оцу хьиджабан хӀокху шариӀатехь долуш долу и хьукм, иза тӀейогӀу езаш юй хаа хууша, хьо нагахь санна цунна дуьхьал ваьлла хьо велахьа, валлахӀи, и саг керста ма ву, и милла а велахьа. И ца езар керстанал ма ду, хӀунда аьлча АллахӀо тӀедиллина долуш долу хӀума ду иза, лаахь а ца лаахь а, АллахӀо, цуьнан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллинчул тӀаьхьа вайна цхьа а харжам бац хӀокху динехьа, вай нагахь санна ялсамане вай даха лууш делахьа, вай дан дезаш ду иза. Муьлххачуьнга дӀахаьдча, АллахӀ везий хьуна аьлча, АллахӀ везаш ву, амма АллахӀо аьлларг дан лууш цхьа а вац. ТӀаккха цул совнаха марде хӀун бала бу и нус ерзан лелийта? СубхьаналлахӀ, марде хӀун гӀуллакх ду и нус ерзан лелийта? И мича хьажа воллуш ву иза, хӀун ган лууш ву иза цу несехьа, и ерзан леларехь хӀун самукъадолуш ву иза? Лекха волчу АллахӀ цунах лардойла вай. Лекха волчу АллахӀ цунах лардойла вай. Лекха волчу АллахӀа шен динехь нисдойла вай, шен элчан тӀаьхьадазар лойла вайн. Лекха волчу АллахӀа шена муьтӀахь дойла вай, хӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна вайна элча везаш вацахь, вай дела а, ненала а чӀогӀа вайна элча везаш вацахь, валлахӀи, вай иман диллина ма дац шуна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цхьаъ иман диллина ма вац, цунна ша, цуьнан доьзалшала а, цуьнан дела-ненала а, массо а нахала а чӀогӀа цунна ша веззалц. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хьан-ма аьллачул а хьалха долуш ду. ВаллахӀи, яъни, лекха волчу АллахӀа ялсаманешка элчан тӀаьхьахӀиттина даха а дохуьйтийла вай, лекха волчу АллахӀа цу ялсаманешкахь ша гайта а гойтийла вайна. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.